Verðið sæl. Í þessum fyrirlestri ætlum við að fjalla stafla sem kafla 13.2 í kennslubókinni. Síðar munum við síðan tala biðræðir sem eru vissulega tengdar stöflum. Við getum raunverulega sagt að stafli sé svona tilvik af eða hægt að nota stafla sem svona kennsludæmi tengdan lista. Það að segja að stafla mjög hentugt að útfæra sem tengdan lista. En áður fyrir við í það, þá þurfum við að átta okkur á því hvað stafli er. Og stafli er sérstu tegund af gagnaskipan, af data structure, sem að það sem að maður sækir gögnin í öfugri röð með það sem að maður setur gögnin inn. Þannig að við tökum dæmi ef að A, B og C eru sett inn á stafla, þá sækir maður eða fjallægir maður þau í öfugri röð, það er að segja í röðinni C, B og A. Og út af þessu talað að stafli sé svo kallar LIFO gagnaskipan, eða last in first out, last in first out. Og analógian er raunverulega sú að það er að líta á þetta sem svona stafla af diskum á veitingastað. Það sem að maður bæti við diski, eða þegar maður bæti við diski, þá hérna ítir maður raunverulega staflanu niður, hann ítist niður leiðum að bæta diski ofan á og diskurinn sem er á toppnum, hann er sá fyrsti sem maður fjarlægir. Þannig að diskarnir eru fjarlægir af staflanum í öfugri röð með við þá röð sem þeir eru settir á staflan. Hérna sjáum við til dæmis dæmi þetta, hérna setjum við A inn á stafla og hann er þar með er A toppurinn á staflanum. Svo er ef við ímyndum okkur að það séu diskar, diskur B settur á staflan, þar með er toppurinn á staflanum B. Svo er C settur á staflan og þar með C orðin toppurinn. En svo þegar við fjarlægjum diska á staflanum, þá er sá sem að fór síðastur inn, hann er fyrstur út, það er að segja last in, first out. Þannig að við fjarlægjum C á staflanum, þá er B orðið toppurinn, við fjarlægum B af staflanum og lokum fjarlægum við A af staflanum. Það sem við ætlum að gera hérna er að líta á forritun á staflaklasa. Við ætlum að búa okkur til klasa sem að hefur mjög einfalt hlutverk, þar sem hann geymir bara karaktera. Og við ætlum að vera með eins og algengt er í stafla, eða svona hugrænum gagnatægi eins og stafla, að þá erum við með meðlumafall sem heitir push, sem að sérum það að setja nýjan hlut á staflan. Og þá er talað að pushing onto the stack. Og þá er aftur þessi analógi með að vera með sko stafla af diskum. Síðan ætlum við að vera með annað meðlumafall sem að sérum að fjarlæga hlut af staflanum og það er kallað pop, það meðlumafall er kallað pop og þá erum við sem sagt að poppa af staflanum. Nú, hvernig lítur þetta út hjá okkur ef við byrjum bara á því að skoða skilin? Þá erum við að skoða hérna stakkpunktur háskrána eða headerskrána. Þessi tiltekni stafli er skilgreindur inn í sérstöku nafnasviði sem heitir stakksavits. Það er byrjað því að skilgreina hérna strökt sem heitir stakkframe sem er þá nota til þess að halda utanum hvað er verið að geyma á staflanum og síðan bendi á næsta hluti á staflanum. Þannig að við erum eins og vorum að tala um áðan, þá ætlum við bara að geyma karaktergögn, það heitir hérna cardata, og svo erum við með bendi sem heitir link, eins og var í þessum tengdu listunum okkar áður.
En nú er þetta sem þetta bendir á stackframe hérna. Ströktu okkar heiti stackframe. Og svo, eins og við höfum gert áður, þá búum okkur til hérna tightdef. Það sem að þekta tagnafnið kemur hérna fyrst sem er stackframe stjarna, þar sé bendir á stackframe. Og við ætlum að kalla þetta tag stackframe pointer. Og enn og aftur þá bara hugsunin svo, í stað þess að þurfa að skrifa alltaf stackframe stjarna, þá skrifum við bara stackframe pointer. Nú, hvernig lítur síðan staplin út? Já, við erum með náttúrulega public aðgerðir og svo erum við með private. Ef við byrjum á private hlutanum, þá er eina sem að við erum með í private hlutanum er bendir á toppin. Þetta svona eins og headbendir í tengdulistunum okkar áður. Nú köllum við hann bara topp og þetta er stackframe pointer, þar að segja, þetta er bendir á stackframe, bendir á svona strökt. Það er það eina sem er privat hjá okkur. Síðan erum við með public aðgerðir sem er þá fyrir þann sem ætlar að nota þetta hugræna gagnatag eða þannig að stafla. Það er við erum með smith, færibreytarlausan smith, sjálfgefin smith, initializes the object to an empty stack. Við ætlum að vera með svo kallan hérna, afritatökusmið eða copy constructor, við fjöllum um það aðeins á eftir. Við erum með eyði sem að eyðir staplanum og skilar öllu minni sem er búið að útluta fyrir, fyrir hluti á staplanum tilbaka til hrúunar. Við erum með þetta fallum við kallum push sem að tekur inn karakterin sem við ætlum að setja á staplan. Þannig að þetta bætir við nýju karakter á staplan. Og svo erum við pop-aðgerðina sem að skila tilbaka þeim karakter sem er á toppnum og fjarlægir það af staflanum leið. Það síðist erum við hérna með aðgerð sem heitir empty sem að skilar bool og þetta skilar reynilega bara trú ef að staflan er tómur, annars false. Nú, til þess að nota þennan stafla þá ætlum við að vera með tiltölulega einfalt aðalforrit sem að byrjar á því að lýsa yfir staflanum S. Það þýðir þá að það verður kallað á smiðin, er það ekki, á sjálfgefnarsmiðin. Svo erum við með hérna tvo karakterar, next og answer, og svo erum við með do-while-likju. Hvað gerir hún? Ég munið að do-while ekki að það þýðir raunvægilega við förum að missa kosti einu sinni í gegnum hana. Ég hef notandi beðin að slá inn hérna orð, svo er stafur lesin, sin.get, því að það er bara næsti karakter í inntakinu, í inntakströmnum lesin. Meðan að sá karakter er ekki saman sem newline, eða return, þá pússu við þeim staf á staflan okkar S, og sækjum næsta karakter. Þannig að ef að notandi slærin eitthvað orð, þá munum við sækja staf fyrir staf úr þessu orði alveg þanga til að við komum að newline. Og munum setja alla þessa stafi á staflan. Svo ætlum við að skrifa út þetta orð eða þennan streng sem að notandi sló inn í öfuru röð. Og það er mjög umfjöld að gera þegar við erum með stafla vegna þess að stafla er eins og við vorum að tala um áður gagnaskipan sem er last in first out. Það sé að það sem fer síðast inn, það fer fyrst út og það er akkurat það sem við viljum gera þegar að við erum að skrifa út eitthvað í öfru röð. Þannig að eina sem við þurfum að gera hér er að segja bara á meðan að staflin er ekki tómur og þá notum við okkur þetta meðlum að falla empty. Þá skrifum við bara út niðurstöðuna að framkvæma s.pop. Af því hvað var pop? Pop skilar bara á fjallægir efsta stakið á staflan. Nú, svo er notandi spurður af því hvort að við líki framkvæma þetta aftur og ef svo er answer er lesið hérna frá inntakströmmnum og meðan að answer er ekki sama sem nei þá höldum við áfram. Það er reyndar eitt atrið hérna viðbót sem að verður að nefna, það er þetta kall hérna í cin.ignore. Þetta fjöllum við nú aðeins í forritunarnámskeiðinu. En þetta þýðir raunverulega það að það er hoppað yfir alltaf 1000 stafi
eða þangað til komið er að New Line. Allt ignorerað í inntaksströmmnum þangað til komið er að New Line. Og ástæðin er svo að ef að notandinn slær inn til dæmis Upsilon og Enter, þá er Enter ennþá í inntakinu sem myndi þá verða lesið í næsta falli á get hérna uppi. Þannig að með því að segja síðan.ignore, þá má segja við sem að fjarlægja njúlæn karakterin úr inntakströmmnum, þannig að næst þegar við sláum inn eitthvað nýtt orð, þá er njúlænið farið. Ef njúlænið væri ekki farið, þá myndi þessi líkja okkar hérna vælíkja ekki keyrast. Þannig að það er ástæðin fyrir þessu kalli hérna á ignore. Við skulum þá kannski aðeins sjá hvernig þetta virkar í keyrslu. Ég hérna með þetta inn í CodeBlocks og hérna mainfall sem reyndar aðeins öðruvísi heldur en það sem ég var að fara yfir á glærunni. Þannig sem ég með ýmislegt annað inn í því sem ég ætla að skoða á eftir en það reyndar að kommentera það út hér í upphafi. Þannig ég ætla bara að keyra þetta beint svona. Þannig kemur Enter a Word, sem ég sláðu bara inn gagnaskipan, þá þýðir það að sérhver stafur hérna í þessum inntakstreng er pússað á staflan og written backwards kemur þá út sem napixangag eða gagnaskipan aftur á bak. Og ég skaut hérna inn aukalega reyndar ef að s.empty er trú, þá skrifa ég hérna the original stack is now empty. Ástæðin er svo að hann er tómur er vegna þess að pop-aðgerðin, hún skilar ekki bara efsta stakkinu, heldur fjarlægja það líka. Pop þýðir að fjarlægja og skila efsta stakkinu af staflanum. Ég get gert þetta aftur hérna, segjum nú ég sláin forritun. Þá er það nútirof í lesi aftur á bak og svo ætla ég bara að hætta hér og segja no. Þannig þetta er auðvitað í sjálfu sem ég einföld virkni. Við setjum eitthvað á staflan, staf fyrir staf og við poppum síðan af staflanum líka staf fyrir staf og getum þá nýtt þetta til þess að skrifa einhver tiltekin streng aftur á bak. Nú og hér er annað dæmi um notkun á þessu. Ef við fjöllum aðeins núna þessar aðgerðir sem að eru í staflanum eða staplaklassanum, þá er það í fyrsta lagi þessi push function. En maður segja að push og pop séu þessar grundvallar aðgerðir sem að maður gerir á stapla. En push falli, það sem bætir við hlut á staplan, og tekur þá við breytu af því tægi sem að staflinn geymir. Í okkar tilviki geymir staflinn karakterbreytu, þannig að það er karakterbreytar sem að við sendum hér inn sem viðfangi falli push. Og athugið það að útfæslan á pushfallinu eða virkminn á pushfallinu er raunverulega nákvæmlega svo sama og á fallinu head insert sem að við höfum skoðað nokkur sinnum í tengslu við tengda lista. Akkur er það nákvæmlega sama? Já, það er vegna þess að við erum alltaf að bæta við fremst á staflan okkar. Það er að segja, eða ef maður nota staplaterminologíuna, þá erum við að bæta við á toppin. Og það er akkur að það sem við gerðum með head insert. Við bætum alltaf við fremst í tengda listan okkar. Og núna erum við mitt að útfæra stapla sem tengdan lista, þannig að fallið okkar push er raunverulega nákvæmlega sama og fallið head insert. Bendirinn okkar í staðið sem heiti núna head, það sé hauslistans, þá kallum við hann top, það er bara það sem er notað almennt í tengslu við stafla. Toppurinn er kallað top í staðin fyrir head. Nú pop fallið
Það skilar þeim hlut tilbaka sem að var á toppnum og jafnframt fjarlægir það. Þannig að svona er function headanum fyrir pop, þetta er car pop í okkar tilviki vegna þess að við erum að skila tilbaka car. En áður en að við poppum, þá þarf þetta fall að athuga hvort að staflinn sé tómur eða ekki. Eins og við getum jú ekki hérna, poppað einhvern stakja af og skila tilbaka ef að það er ekkert á staflanum. Nú, topp hluturinn, popp aðgerinn, hún geymir þá topp hlutinn í svona lokalbreytu, áður en að, já, geymir það í lokalbreytu og síðan er hlutum eiginlega poppað af með því að hreinlega bara færa sig eftir hlekkunum. Að því leið og við breytum topp yfir í topp örlink, þá bendir topp ekki lengur á það sem var á toppnum áður, heldur það sem var í næsta staki fyrir neðan. Og þar með erum við jú búin að breyta toppendinum. En þá verður við auðvitað passa okkur á því að raunverulega dýlita efsta stakinu til þess að koma í veg fyrir minnisleika. Og getum þá bara gert delete og skila svo lokum þessu staki sem um ræðir. Nú, hvað er síðan tómur stafli? Jú, eins og alltaf við tengslum við tengda lista, þá bara notum við null. Þannig að eina sem við þurfum að gera er að segja topp saman sem null fyrir tóman stafla. Nú, í þessu dæmi okkar, þá ætlum við að vera með það sem heitir copy constructor. Og ástæðan er svo að almennt gildir það að þegar maður er með einhvern klasa sem er útferðun með bendum og notar kviklega útlutun á minni með því að nota new, þá þurfum við copy constructor og við þurfum eyði og stramtu tekið þyrftum við líka að hafa gildisveitingar virkja, það er að segja að yfirskrifa gildisveitingar virkjan. Við fjöllum um þetta í forritun, það voru sem sagt þrjú atriði sem að maður þarf eða þrjá aðgerði sem maður þarf að útfæra þegar maður er með klasa sem að byggir á kviklegri útlutun á minni. Það var sem sagt eyðirinn, hann er þá notað til þess að skila tilbaka minni. Það er copy constructor sem gerir manni kleift að búa til kópíu af viðkomandi hlut og gildisveitingavirki þannig að maður geti, sem að hafa sér mjög svipa eins og copy constructor, sem gerir manni kleift líka að afrita eitt hlut yfir í annan. Bókin, hún gefur ekki upp kóðan fyrir þennan afritatökusmið og þið munur reyndar útfæra þetta sjálf í sérstöku verkefni og en tilgangurinn eða það sem að copy constructor þarf að gera er að búa til þá kópju af sérhvernum hlut á staflanum og geyma þær kópjur í nýjum stafla. Það er akkurat tilgangurinn með copy constructor. Vegna þess að ef maður vill fá nýja kópju af stafla þá dugar ekki bara að afrita toppendin. Vegna þess að ef við afritum bara toppendin þá benda toppendarnir tveir í þessum tveimur stöflum á nákvæmlega sömu hluti. Þannig við viljum líka eignast kópju af þeim hlutum sem er á staflanum. Þetta er oft kallað deep copy. Við viljum sem sagt gera alveg fullkomna kópju. Og svo þarf þetta að passa sig á því að þessi hluti séu sömu röð á stöflunum tveimur. En við hérna tölum reyndar copy constructors hérna eins meira á eftir. Nú, ég sagði það um eitt að við þurfum þá líka eyði og í okkar tilviki er það reyndar einfalt að forrita eyðin vegna þess að aðgerinn pop, hún kallar einmitt á delete í sérskilt skipti sem að hlut er poppað af staflanum. Þannig að eyðinni sjálfur,
hann þarf ekki annað en að gera heldur hann að kalla pop þangað til að staflinn er tómur. Þannig að þetta væri kóðin fyrir eyði. Bara með vælíkju, meðan að empty, meðan staflinn er ekki empty, þá bara poppum við. Pop sér um að dýlita þeim hlut sem að maður er að skila tilbaka. Þannig að þetta er alveg nóg fyrir eyðin okkar. Nú, ef við skoðum þá þessa implementation á staflanum, þá ætla ég reyndar að hoppa yfir í CodeBlocks hjá mér vegna sem ég hef breytt útfærslunni örlítið og ætla þá reyndar að byrja á því að kíkja á headerskrána vegna sem hún hefur breyst til samræmis. Það er að segja, við erum áfram með staflan smiðin hérna sem er sjálfgefnismiðurinn, við erum með copy constructor, við erum með eyði, við erum með push og pop og við erum með, eina sem ég er bætt við hérna er að yfirskrifa extraction operatorin. Það sé, ég vil geta sent staflan í heild sinni út á úttaksstraum og þetta fall sjáu þá bara að skrifa það sem á staflanum er út á strauminn. Þetta er bara svipa og við höfum gert áður í tengslu við linked lists, það er tengda lista. Það yfirskrifa þennan operator. Nú, í staflanum okkar þá ef við byrjum bara á því að skoða hérna eyðin, þá sjáum við það að hann gerir einmitt það sem að bókin talar um á meðan að stafnin er ekki tómur, þá poppum við af. Hérna sjáum við að ég hef kommentarað sjáttsetning út sem ég ætla að skoða eins og eftir eða nota á eftir. Empty fallið okkar, það segir bara, ja, return top saman sem 0. Sko, hvers konar segð er þetta hér? Þetta er samanburðarsegð, þar sem að verið er að bera saman top bendin okkar og 0. Ef að top bendir á 0, þá kemur trú út úr þessu og þá skilast trú og þar með skilast trú fyrir empty. Og það passar þetta ekki, ef að top er 0, þá er staflinn okkar tómur. Ef ekki, þá skilast false. Nú, púsaðgerðin er eitthvað sem að þið ætla aðeins að fara hér framhjá og raunverulega væri kannski betra fyrir mig að opna aðra skrá hér sem ég kalla stack base. Þannig að push aðgerðin, hún er eitthvað sem að þið munuð útfæra, en eins og ég sagði áðan, þá er hún raunverulega ekkit annað heldur en það að forrita head insert eins og við höfum gert áður, þannig að við séð það raunverulega áður. Pop aðgerðin, við skulum skoða hana. Við ræddum hana áðan að í henni þá þarf að poppa af viðkomandi hlut og skila tilbaka því minni. Nú, hér er athugað, er staflinn tómur? Ef hann er tómur, þá skrifast hérna út villa og keystu forritsins er hætt. Raunverulega má segja að sá sem hann notar pop-aðgerðan, hann ætti semst að tekka á því hvort að hann ætti að kalla á empty-fallið fyrst áður en hann kallar á pop til að vera viss um að staflinn sé ekki tómur. En svona til þess að koma í veg fyrir að hérna það gleymist, þá erum við hérna með þetta check hér inni og hættum bara keyslu forritsins ef að þetta gengur ekki upp. Nú, annars, þá segjum við, já, það result sem við ætlum að skila tilbaka, það er þá bara top ör data. Það er datahlutin í því sem að top endir á, sem er karakter. Svo erum við hérna með temp pointer, látum hann benda á top, færum okkur, temp er saman sem
topp er saman sem topp örling. Það að segja að nú bendir topp bendirinn á næsta fyrir neðan og þar með erum við effektivt búin að sko breyta topp bendinum og þá eina sem við eftir að gera að dílita því sem að var áður á toppnum til þess að skila því tilbaka og það dílít temp pointer að því temp pointer bendir með þetta á topp og skilum svo hérna result tilbaka og þið eigið síðan að útfæra sjálf hérna þetta fall þetta frendfall sem að skrifa út nú skulum hoppa hér tilbaka og ég ætla að stoppa upptökuna hér og svo skulum við skoða þetta í keislu ásamt ræða eins betur eyði og copy constructors